Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Size nento kaNkosi Ndiphile Ngcobo necontract yakhe neqela ke leKaizer Chiefs. Nawukhumbula into yokubana kuNgcobo ngomnye wabadlali abaphelelwe zicontract uqela leKaizer Chiefs. Othi ga ngoku yakhupha into ethi Kaizer Chiefs ke kuqala into yokubana ke abazi babhizi bajongane necontracts ngoku, ngoba basabheke basawene neKaizer Chiefs yokubana ke mayiphumelele ezi games ezishiyekileyo bakwazi uhlala phaa kunumber 3. Bathi ke ngeke bakwazi ukuphazamisa abadlali bebemele ngeento zecontract yokubana ngompho ohambayo ngompho ongahambiyo. Yonke loo nto leyo bayilungisa emveni kokubana ke kuphele iimatches zale season. Ithi ke ngoku indaba malunga noNkosi Ndiphile Ngcobo, iKaizer Chiefs ke iNkosi Ndiphile Ngcobo ifuna ukumnikeza ke contract yonyaka oyi-1 phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Isuka phi ke loo nto? Kuthi icontract kaNgcobo njengoba ibiphelelwa phaa ngoJuni walo nyaka bekune-option phaa yonyaka oyi-1. Kuthiwe iKaizer Chiefs zoqhubeleka nalaa nyaka ube yi-option phaa kwicontract kaNkosi Ndiphile Ngcobo imnikeze wona aqhubeleke ke abe ngumdlali ke weKaizer Chiefs. Abanintsi ke bathi ke uNkosi Ndiphile Ngcobo i-experience yakhe izawudingakala xa iKaizer Chiefs idlala phaa eAfrika kule midlalo yeConfederation Cup. Kuthiwa noko uNkosi Ndiphile Ngcobo sekulithuba phaa kwiKaizer Chiefs, sekulithuba edlala kula mabala aseAfrika. Noko unolwazi oluthe vetshe, angakwazi ke ukuyinceda iKaizer Chiefs ke ngala mava nawo phaa eAfrika. Ngomnye kwabadlali uNkosi Ndiphile Ngcobo endicinga into yokubana ke i-game time phaa kwiqela leKaizer Chiefs ithande ukunqongophala phaa ngakuye uNkosi Ndiphile Ngcobo. Masenze kanje ke thina xa siyijongile le nto. 1, iKaizer Chiefs iza kade ekukhululeni ii-players ebizenze ngokwayo, ingakumbi ezintwana ebigqiba ukuzipromotha ngokwayo phaa ku-Arthur Zwane. Ndiyabona baye babe nentliziyo ebuhlungu xa bezazikhulula, kwaba ngathi mhlambi ezintwana bazijulile ngoba zonke bazikhulula sekunzima. OHappy Mashiane besekunzima, ufumanise into yobana ngosebebakhulula sekunyanzelekile, ngoba ndiyabona imanagement eKaizer Chiefs banovelwano, banentliziyo ebuhlungu uvele nje ezintwana izilahle, kanti ayizilahli xa izikhulula, zibe zinikeza ithuba lokubana ke bawufumana umcimbi e-game time kwezinye itim bakwazi ngelinye ilanga ukubonwa naphaa kwi-national team, ngoba kunceda nganto ukubafumba apha kwiKaizer Chiefs babe abaqeqeshi bengabasebenzisi. Loo nto leyo ibabulalela ikamva labo, kanti xa bebakhulula bancedisana nabo. Ndiya kule nto kaNkosi Ndiphile Ngcobo. uNkosi Ndiphile Ngcobo umfana omdala livila, elivila nje akanapace umfana omdala, akadlamkanga emzimbeni, uslowly umfana omdala. Abaqeqesha abanintsi baye bangathandi ukumsebenzisa, nabamsebenzisayo mhlambi zubeke kwimanagement ethi kanti ke nisebenzise lo mntu mhlambi kona even ngoku uNkosi Ndiphile Ngcobo akanaspace kula midfield yeqela leKaizer Chiefs, ngoba umfana omdala kudala phaa ibhola lakhe ndihamba likhule liyalisehla pam. Kanti xa bebevele nje bamkhulula umfana omdala bamlowunela kwezinye itim okanye bamsa kwenye itim into yokubana ke makakahambe umfana omdala uzakhela igama, mhlambi akufana nale meko ayenzayo phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Enyanisweni uNkosi Ndiphile Ngcobo noBruce Vuma ijezi leKaizer Chiefs libasindile abafana abadala, noko sekulithuba bephaa kulaa tim. Kumele uba nguNkosi Ndiphile Ngcobo ngomnye wabadlali babizwa ukubana ke bazi-players zebafana, kodwa xa umjongi lithemba lokubana angazayo kubafana bafana alikho, ngoba ngoku le age akuyo bekumele uba ngoku sekudala kubafana akasayo youngstar ngoku uNkosi Ndiphile Ngcobo. Kudala ekwa-professional, kudala ekwa-Betway Premiership, bekumele uba ngoku noko seyiplayer kuthiwa ngoku nendawo yakhe phaa kwibafana. Isizathu sokubana abe ukule meko akuyo, kokuqala livila umfana omdala, engenile nje baleni uvula uboneka into yokubana umfana ongathi ngumntu luphoqwe into yokubana ke makadlale. Yilaa nto ndithi ke mna ke imanagement eKaizer Chiefs kumele uba ke iyamkhulula, eyozakhela igama kwezinye itim. Yimibono yethu ke leyo, nani ningaveze nemibono ngoNkosi Ndiphile Ngcobo. Okubalulekileyo into yokubana ke iKaizer Chiefs iza qhubeleka imnikeze icontract ke yonyaka oyi-1 phaa uNkosi Ndiphile Ngcobo. Ningangena ke baphulaphuli ke nike nitsho into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.